တဏ္ဍဉာဏ်နေဖြစ်ပေါ်ဖို့အတွက်တမ္မတဏ္ဍဉာဏ်ဟာလားတမ္မတဏ္ဍကိစ္စအရေးကြီးတယ်ဒါနံပါတ်1ကဒါတော့ဒီအကြောင်းအကြီးဆုံးကိစ္စပဲအဲ့တော့အခုဦးဇင်းတို့တို့တရားအထုတ်တော့မယ်ဆိုရင်တရားအထုတ်ဖို့အတွက်ကြိုတင်ပြီးတော့ညာတပริญญาเนาะปริญญา3ပါးရှိတယ်ညာတပริญญาติรณะปริญญาบหานะปริญญาဒါကလုပ်ငန်းစဉ်ကိုပြောတာကိစ္စ3ခုရှိတယ်ညာတပริญญาဆိုတာသိမှုဆိုတော့သိမှုဘာတွေသိရမှာလဲဆိုတော့အခုဝိပဿနာအလုပ်လုပ်တယ်တရားအထုတ်တယ်ဆိုတာဘာဖြစ်ရှင်လို့เนาะကုန်ဒရဆုလတခုနဲ့ပြောရင်နာမည်တက်ပြောရင်နိဗ္ဗာန်လိုခြင်းလို့ပြောမှာเนาะတကယ်လုပ်ငန်းစဉ်နဲ့အတိဘယ်ပါပါအနှစ်သာရရှိရှိပြောရင်တန်တရာဒုက္ခကလွတ်မြောက်ခြင်းလို့ဒီလိုပြောอ่ะเนาะလွတ်မြောက်ခြင်းလို့လွတ်လပ်ခြင်းလို့เนาะလွတ်လပ်ရေးကိစ္စပေါ့เนาะအဲ့ဒီအတွဲဦးဇင်းတို့တရားအထုတ်ကြရတာအဲ့တော့ညာတပရိညာမှာဘာလဲဆိုတော့အဲ့ဒီလွတ်လပ်ရေးမှာဘာတွေကလွတ်ရမှာလဲဘာတွေကနေလတ်ရမှာလဲเนาะခဏနေလွတ်လပ်ပြန်ရှင်းမယ်အဲ့လွတ်လပ်ရေးကိစ္စပြန်ရှင်းမယ်เนาะဘယ်အရာကနေလွတ်လပ်ရမှာလဲဘယ်လိုအရေးကိစ္စတွေဆောင်ရွက်ရမှာလဲဆိုတာသိရသိဖို့တွင်ခန္ဓာဟောအခုတော်တော်တန်တရားလဲပြီးတန်တရားမှာမပါဖြစ်တဲ့အိုနာသေးကွဲမွဲဆိုတဲ့ဒုက္ခဘေးတွေကြုံနေရတာဟာခန္ဓာရလို့ဆိုတဲ့အကြောင်းရင်းမရှိဘူးလားရှိပါတယ်အဲ့တော့ခန္ဓာအကြောင်းသိရမယ်ဟောအာယတနာဒီတန်တရားထဲမှာလဲနေတာမကျွတ်နိုင်တာမလွတ်နိုင်တာဆိုတာတန်တရားမှာတာယာဘွယ်ယာပျော်ရွှင်ဘွယ်ယာမွေ့လျော်ဘွယ်ယာလို့မတာယာအတ္တကိုတာယာမမွေ့လျော်သင့်တာကိုမွေ့လျော်မပျော်ရွှင်သင့်တာမှာပျော်ရွှင်နေတဲ့အတွက်အာယတနာအကြောင်းကိုမသိကြလို့ဆိုတော့အာယတနာဟုတ်ဘူးလားဓာတ်ဆိုတော့တကယ်သဘာဝအစစ်အမှန်ကိုမသိတော့သူထင်ငါထင်ယောက်ျားထင်မိန်းမထင်လူထင်နတ်ထင်ပြမထင်အဲ့ဒီအထင်မှားတွေကိုအမြင်မှန်ရစေဖို့လွတ်လပ်ရေးတကယ်ရဖို့အတွက်နော်ဓာတ်အကြောင်းသိရမယ်တစ္ဆာအကြောင်းသိရမယ်တခါဟောဒီမလွတ်မလပ်နဲ့တန်တရာတစ်ခုလုံးဒုက္ခရောက်ခဲ့တာနော်ဒီဒုက္ခကလွတ်မြောက်ဖို့အရေးကိစ္စမှာဒီတန်တရာဒုက္ခဘာလို့ရောက်တာလဲဆိုတော့အကြောင်းရင်းဖြစ်တဲ့ပဋိစ္စသမုပ္ပါဟောခန္ဓာအာယရဏဓာတ်တစ္ဆာပဋိစ္စသမုပ္ပါဒါတွေသိရမယ်ဟောအကြောင်းရင်းကိုသိမှအဖြစ်မှန်ကိုသိမှအဖြစ်မှန်အကြောင်းရင်းနော်ရှိရင်းဆွဲတွေကိုတိမှဒါတွေဟာတိမ့်ပိုက်ရမှာလားတိမ့်ဆဲရမှာလားရယူရမှာလားမွေ့လျောရမှာလားပျော်ပိုက်ရမှာလားရှောင်ရမှာလားရှားရမှာလားတိမ့်ရမှာလားလွတ်အောင်လုပ်ရမှာလားဖယ်ရှားရမှာလားဆိုတာအမှန်တရားကိုတိမှဟောအမှန်တိမှုညာတပရိညာဟုတ်ဘူးလားမှန်ပါဗျာပြီးတော့မှတိရဏပရိညာအဲ့ဒီအမှန်တရားတွေကိုတကယ်ဆွဲဆွဲမြဲမြဲခိုင်ခိုင်မာမာရင့်ကျက်လာအောင်သိထားတဲ့အမှန်တရားတွေကိုပွားများနေတာဒါမို့သိမှုပွားမှုပယ်မှုတဲ့ပယ်မှုဆိုတာမလွတ်လပ်တဲ့ကိစ္စမှန်သမျှကိုဖယ်ရှားပစ်လိုက်တာဟုတ်လားဒါဒီစကားပြောရတာဦးဇင်းတို့ကဒီသမတ်တဏ္ဍဉဏ်နဲ့လည်းတိုက်ဆိုင်နေတယ်အခုတိုက်ဆိုင်ဇန်နဝါရီ4ရက်ပြီးခဲ့တဲ့နော်4ရက်နေ့ကလို့ဗာနေတော့ဘယ်နှစ်မြောက်ရှိသွားလဲ53အောင်မယ်မဆိုးနော်ဒါပေမဲ့အဲ့ဒီမှာကိုကကျုပ်လည်းမြန်မာစကားတော့မြန်မာစာတော့သိမတတ်သေးဘူးဗျသင်နေတော့မယ်နော်အနည်းဆုံးတစ်ပတ်ကိုမကြည့်ဖြစ်ပါဘူးဆိုရင်ဦးစင်းထင်တယ်အနည်းဆုံးတစ်ပတ်ကို2ချိန်3ချိန်တော့မြန်မာစာအဘိဓမ္မာကိုကြည့်ဖြစ်တယ်ဒါတစ်သက်လုံးမဖြစ်မနေလုံလာခဲ့တဲ့ကိစ္စတစ်ခုပဲနော်အခုလည်းလွတ်လာရေဗမာတွေဗမာစကားမတတ်တာလားဗမာစာမတတ်တာလားတော့မသိဘူး
ထောင်ကိုကလေးဆယ်ရှစ်ခုဇန်နဝါရီလလေးရနေ့မနေ့လေးနာရီဆယ်မိနစ်ပေါ့လေလွတ်လိုက်ရေရုခဲ့ဆိုတော့လွတ်လိုက်ရေလို့ပြောတဲ့အတွက်လွတ်ဆိုတာလွတ်ကိစ္စတခုလွတ်တယ်သူတို့ဘာလဲအောက်ကလွတ်တယ်သူတို့ကနောက်ဆက်ကလွတ်တယ်တိုင်းတစ်ပါးနောက်ဆက်ကလွတ်တယ်လွတ်လွတ်သွားလမ်းလမ်းမှာပတ်သက်လာရှိတယ်တာဝမ်မှုတာလက်တာရှိတယ်လာရေချဘာကုန်းတဲ့လက်တာရှိတယ်တို့ဗမာစကားလက်တယ်အများကြီး
ha wara, no? Tawambu ne lasoyen, lasada, lansana. Ho, jiloshide. No, era no machime, era de kujin shinome. Lot la, no, ye sura, ye sura, mabide de keisa, ye jong. Ye keisa, she need a sura, ye double. So, lot la ye ne lubio like de doen, no, I kujin di malola de usura, she twan. Ho. Lot la de ye keisa, magong de ure. ตะเกเล่อ่ํามาเว้ยเนาะอารมณ์น้าเลยท่าอูมาขนเสตรงนี่มากะโลนิดเตียจ่อจ่อนิดเนียจ่อจ่อลุลละยีนําเมตัดนี่ลุลละต้อนนี่ไม่ผิดเด้ลุลละเทวดาอภิเว้ยกูเนี่ยสิ้นซ่าเลยกูเนี่ยเบ้กิสสะมาป้อๆดันน่ะไม่ท่าอูเออกูตรัวลุลละยีลุลละยียีเปียวนี่ล่ะสรอะยีกิสสะไม่กုံเตวลุลละต้อนนี่โลเจนเนอรัลลี่เนี่ยทางกูอ่ะ 第一遍落来比黑落来点，人家是比落来多内路，土地啊，阿姐，唐古啊，你在过去呢，落来一年个嘞，落来多内个嘞，落来多内路，阿弥陀佛嘞，对，没落来当地家嘞，嗯，搞咪，哎，落来苏来这个龙里嘛，人家呢表演，阿古，都，第落来一段上月里啦，把他妈都人家讲上去，不叫上，啊，不叫上啊。 นิดเดียวอังกฤษเล่าก็ยาวนี่แกเลยยามาบีเนาะนิดเดียวยี่ดองจ้าแกได้กูเนาะโหแต่ตรงนั้นเนี่ยมาตีตัวแกอะไรปุจุกะสักชาวเนต้าสักคนเนต้าเล่ากระไรกันลุลายีกูปัดกูจูซาบีดอที่ยี่กิสาฮะมาพิมพ์มันนี่ส่งเยอะยังไม่กิสาเว่ยสมิจอบปัญญาสีอาจารย์นี่แต่ยังกังบีบีอาจารย์นี่สุระเนาะ ติดติดใจเด็ดมันเดียร์เลยกูตุรกาดีเด็ดทุรุชนชนติมีนบีดอยุยชนชนเยสังเวรเลยลูกถ้าอาจารย์นี่ลูกขอละตุมีอะไรลูกตีดว่าลูกอาจารย์นี่พี่ดำหัวกูเนาะเอ้อรออาบูดอซันนันดีดีอาจารย์นี่ตุรกาดีเด็ดติดติดใจเด็กกูยุยชนชนไปไปไหนไหนเนาะทุรุชนชนตีบีดอแต่กูว่าส่งบีดอเย่เย่เย่สังเวรตัวไหนลูก เนาะสองยี่ปีเดียวมีมาในงานกูแต่ในบ้านเล่าออกกันเกเรตุเกเกะอะไรอังกฤษเล่าออกกันเกเรเขาเดาเนาะแต่เมื่อคุณมีมาในงานฮะตุแต่ในบ้านเย่อันนั้นเอเชเนาะจูจอมูสับเพมูกะลุตละไม่ใช่ตัวบีเอเชนี่นะงานตรงตัวเอเชียเดียวเนาะ แต่มันลุ่นละสิเด้อได้ไม่เป็นได้แต่ว่าก็วันยันลุ่นวันเนี่ยทั่วเชียงรายทั่วเลยยูเจียยูเลยไปเชียงไปเลยเมนูอะไรดีไปเลยยูเนียอะไรไปอืมอะไรดีไปเลยยูเนียอะไรไปเนาะไอ้รอแต่ในบ้านเนี่ยน่าเสียเชียงกูคันนี้สุราไม่รู้หูหรือเปล่าอืมน่ารู้ค่ะในงานเนี่ยยี่กิสาเลยเราไม่น่าด่ากันลุ่นสุรเนียมา ใจบีดบีก็ใจบีดบีเนี่ยน่าเสียกันมันลดได้น่ารู้ค่ะทุเรียนเดเซนตัดตัดเบี้ยวไหมอะคุณปฐมเดเซนลดน่าละละสุระละสุระปัตตาละกูอุจโนมจูรอว์ตาวามุละกูยูไลเมละละสุระลันซ่าอืมลันซ่าไหมลันซ่าเนี่ยไหมโอเคละ ลักษณะเดียวสุราอธิพิเศษนี่แหละลักษณะเดียวสุราเตจวนนี่แหละเอ้ามีมาในงานนี้ลุลายยาบีบีสุมีมาในงานท้าสุ่ยเบกบ่าวตัวเบนในงานกูตัวเนาะเตจวนลักษณะเนี่ยไหมฮะที่ในงานท้าเร่เฮ่อโกงลงอ่ะอธิมาบิวเนี่ยไหมลีซ่าเนี่ยไหมมีนูเนี่ยไหมแตงโมท่าเนี่ยไหมดามาลักษณะเดียวกันก็มีมาลักษณะบุตะโคจะบูอพี่เบอร์ธรรมะขานเร่ เนาะอันนี้ค่ะเลยมันลักษณะนั่งงานอาพี่นั่งงานที่ลักษณะตอนนั่งงานพี่มันลากันได้บุตรเนติเนาะ
เออเราเสร็จแล้วไปดาวน์อยู่นี่นะคุณดอกอังสันสุจีอปาวินายงานยีกูอุสาวนี่เลยนายงานกองสองยี่เดียวไม่ชิวละแต่แกนายงานยีกูแต่แกตีเรื่องเรื่องแต่แกลุ่นละยีเส้นมาอย่าวตัวนี่จ้าละอะคุณแต่นายงานลงใต้บัววันนี้อารมณ์คุ้มใจดีบาดจะคุ้มมาไม่ไปเดียวลบล้างลูไม่ยินเลยมันลบหูลักษณะบิลานสุรอะไรลักษณะบุลักษณะบุเนาะเอ้ยมันลุ่นละดาวน์กูยีสุระยีกิสะ ลบผู้อี้เลยมาปีเดียวลับผู้อี้เลยมาปีเดียวเนาะลุ่นละตอนนี้ลุ่มมาจีนยานในนี้ด้วยไม่รู้ลุ่นละยี่มีอะไรอยู่หรือทำไมทำนายง่ะทบอย่างก็มีอะไรที่มาแบบดูดีอะไรเส้นทับยอมไหมเนาะคุณนายงานด่าเรียนนี่เนี่ยลุ่มลุ่มสุราตัวนี้เป็นในมือชกเชมือเชลมือด่าเรียบพี่เนาะนายงานจะนายงานฮะนายงานด่าปีด่าบุนายงานปีด่าบุสุยิน มาเดียดอชกเชมุมาเดียดออุบลีปิญญาเชลันซินอาณาเชนีและเอากันในบาปยามล้วนที่ไหนกันฮะมลพูสุรเอพีไม่ใช่หรอใช่เอ้อาณาเชนบอกว่าอาณาเชนนี่เล็กกันเลยมลพูอืมมลดอกเขมรุบามลพูเลยสุรอะคุมลดอบาลีมลดอเลยลุไม่ยินที่เป็นมา อุดมุอาศัยดันสีเดนนายงานต์นายงานนั่นลุ่นละตัวที่เกณฑ์นายงานต์นายงานสูรุษีนายงานตาอาลุงดีมีมีโกโก้มีมียงจีเสียชาสวาเนี่ยเย่เย่เต็นเนี่ยพี่เอ๋ยสูเย่ลูเย่กันเย่ตัวเย่ลายเย่นี่เย่ทายเย่เนาะอาลุงว่าลุ่นเนี่ยไหมเข้ากันละไม่มีกูสาวช่องไหมอากาศกูไปไหมอุบลีจะคู่ออกมา ในงานด่าอะไรดันดูอคุยเนี่ยลุ่นนี่มาด่าลุ่นเดียดที่ได้บีอาลุ่นเดียลุ่นคอร์เนาะเส้นดำยี่เนี่ยได้บีดีปีนี้ชีดีทุเรียนทาร์ได้บีดีจ้าเราอุ้งนู้นตัวเรอุ้งนู้นเอเดเบเอเดเบโก้ก็ตุ้มยานในงานกูทัวริสเอพเช่นเนี่ยตัวเราแต่เมื่อทัวริสเที่ยวเยอคุยเยดีทัวริสเที่ยวเยเนาะพาวารีอากงอพี่ยานี่เลยด้วยลุ่นนี่เลยตุ้มยานในงานตัวเองแต่ก็ลุ่นไปด้วยล้านสันนี่เลยเนาะล้านสันนี่เลยเฟรชไป เนาะลักษณะนี้เลยลักษณะนี้เลยเนาะไอ้เราบาปเพี้ยนเลยสุดหรอตัวสันนิษฐานลุ่นลั่นนี่เลยใจมีพิลุที่มาลุ่นลั่นนี่เลยใจมีมาพิเศษด้วยอุจนุรุรีเนาะประตูมาโอ้กูอุบลีอากาศไว้ท่าเรือลูกก็ยงจี้อะไรล่ะอุบลีเทมาลูจี้มีอายสินี่แล้วพวกสี่มีอายสินี่แล้วเนี่ยมันลุ่มผู้อารมณ์อ่ะเนาะ ลุ่นลุ่นละต่อปกุริมาพิเศษผู้ลุ่มยาวเด่นในงานมาพิเศษผู้เนี่ยบาปีลุ่มรู้สุรอคุณอาบอยู่เลยเนาะมาเตียมูชกเชมูพินในมูเนาะในเซมูริกันนี่มันลุ่ดอ่ะเนาะมันลั่นเซมูสุรอเนียระแกคู่สิโกลั่นลั่นสั่นสั่นเสียละลั่นลั่นสั่นสั่นเนาะคู่โกเบวินลาระอัตตาท่าโกเบโมเวงเก่งเรื่องไง กูที่นี่เรื่องมันเดียดกูเตะเจาะเจาะลั่นลั่นสั่นสั่นพี่เอ๋ยสุเย่ไม่ใช่พี่เอ๋ยลูกมันไม่เอาไปพี่เอ๋ยเนื้อส่วนนอตยาส่วนข้ามไปไม่เอาส่วนส่วนตับยี่ข้ามไปอืมอันนี้มาพี่เอ๋ยเนื้อส่วนได้ไหมพี่เอ๋ยก็ไม่ใช่แล้วลุดตอนลุ่นลั่นเนี่ยลั่นสั่นเนี่ยลูกพี่เอ๋ยลูกไม่เอาอธิกาอธิกาอุจินุตรองเอาลูกตัวรวยมา นั่นลุ่นละยี่มาคุณลุ่นละยี่ลูกพี่เราด้วยยี่กี่สามมาโกงผู้เพี้ยนเนาะบางทีลูกสุรโกโกโกมาไปมูเนาะโกโกโกมาไหนมูอืมอามาดียาเนี่ยเย่เย่เย่นี่ไหนเนี่ยตั้งยี่มาพี่ผู้สุรเดย์เบวูยาวนี่เลยเขาเกล้าลุ่นละยี่มาหน้าไปสิเนี่ยไปทำอะไรไปงานในงานเย่ตบ่าวว่าน้าคุณทำในงานด่าดีเย่ตบ่าวว่า ในงานด่าดีฮะลุ่นเลยมันลุ่มหูลั่นเลยมันลั่มหูเนาะสั่นลุ่มสุรลุ่นลั่นลั่นพี่โอ้กันสู้กันตัวกันลากันยีกันตากันเนาะบาดคู่มาไม่ใช่หูเนาะกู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 สิ่งใช่ลงจงเนี่ยอุบลีไม่ใช่กูอุจนุออสเตรเลียตัวเร่อเมริกาตัวเร่ใจเด็ดเชิงใจเด็ดเนี่ยมาใจตลอดตัวลุ่นนี่เด้ลุ่มยาวนี่เด้ เนาะพามาหน้าอุ้มไปเจ้าหน้าพามาสู้ยิงที่แล้วนี่จ้ามาลูกที่มาเราเนี่ยทัวร์เลยสู้ยิงอะไรนี่ทัวร์เลยสู้ยิงอะไรบาดคู่มาลุดเมียวเชื่อมชิว
Now, Lassachin, Lansanje Machu, Tetta Draja, Kogogo, Yongjimu, Gongpede, appear so net. No Kobuago, Disownaimo, Machu. Pinya then all let the dime, see why you load all let the dime, Dania Rima, along the loss of the Bobby, no? Gami, any tear could not have not the Saint Tommy, was in it. Ku Uzino de Rono, Alona Leame, Ludharain, Tatawarain, and to a Kesa Larome. Kuna Nanganet, and Lula Yima, Alo Amir Mayawo, where Uzia. A taut who, Diluria of the Vidari, Uzia de Vida, to get the Garamari, go longer, a pimp mango. Dana in the Mia Yemi, eh? Diamond, your man, and my Yemi, Luria, Yaywe. No? And Lula Yelo, Gonsin, Dandi, Grega, Uzia, Dam, Yamazagaya, Bioye, Gesa, Mabi, the Uso, if you tread. Any mother was there, Mania, say Tema, Liza Miluba, no, Dine, Nangaye, Usaun Nijare, Don San Suchi, a Pawe, Nangan Yi, Kongsong Nijare, Nangan Kongsong Yidi, Alo, Shibare, no, Go Joso, Nina Kambi, the Gang Nangaye, Sisit Lonely, and Nangaye the Ma, Sichiria. The King go through the Dine, Dinangan Ha, Dinangan Daria, Malufu, no, Lumyo Chem Shijabu, Ero Drugo, Lumyo, ah. No, Tina Baya, Pin Nation, Cho Chajin, Now Shachin, Chen Legend, Super Chini, and Lumiawame. Now Mahoma Man, Luemare, Anashin Sene Soji Ale, Lumiawame. Darin Lazaro, Magadevu, Lumiawuma. Anashin Sene Soja, who alone died to be daddy, a chinzo, Nienzo, Zayai so, Say that a sorry. Aru Yamlaula. Eh, Yola Chi, Yola Jenny, Ella, Lumio Chi, and Lekana, Malumio Chi, and Lekana. Eh, Alo, Alo, Okuzo, and Labilla, you, Sura, Matiamu, my Pioni, eh? Gina, Nganyan, Nayazabawama, Pioni, Sura, Aloha, Jashong Dwabi, Lumio Chim, Shibu, Sura, she twin. Siena? Gina, Nganyan, Nayaza, ne, Padute, Nadima, be your time, be, you dammy. ไอ้โลผิดนี่แหละด้วยล้มหยอดชิ้นไม่ใช่ผู้เออไอ้ปกโกฤจาเรมาไอ้สนิทซูฤจาเรมาเนาะอจินซูญินซูฤเนี่ยมวยเหลียวณีจาเรอมาเตยามาดาวมคุณน่ะบอกเลยขันธ์อายตนะฎัมมาเลยขันธ์ဆိုတာขันธ์อศีเตยฤมติတော့ขันธ์เรมาခင်ဗျားတို့มวยเหลียวณีเลยอายตนะอายุณีအကြောင်းကိုမသိတော့ဟောဒီလောကတန်တရားကြီးอ่ะပျော်စရာရှင်စရာเนาะချမ်းမြေ့စရာလို့ထင်နေတယ်ခုလက်ဒီတိုင်းပဲ เนาะละเบลละอยู่อ่ะมาเตยาเรวินวีริยะณีดาโกเปาะเสียหาลุเทนดิมะห่มมะมันเนี่ยเนาะละลาบาริยะณีเรยารู้ริยะณีเรบวยตะไสตอริยะณีเรหาดาไสเปาะนี่เอ้อบาเลยสรดิปกโกริหาล้มหยอดซ้อใสบ่สิบุลัสัจฉินลันซันจินบ่สิบุอ้องง่ารอดาลิอยู่ทาอูมาดาลิบ่สิบ่ผิดเปียงง่ารอดิโลลิลุทาอูมาดิโลลิบ่ผิดนี่โลบ่ผิดเปียงโลลุบ่ผิดเปียงหึมะลัสัพพุ มลั้นซ้ําหมู่ဟုတ်ကဲ့လားအဲသာသနာဆိုတော့သာသနာနဲ့ပတ်သက်ဆိုင်တဲ့ကိစ္စတွေအများကြီးအရင်ရှောက်လုံနေရတဲ့သာသနာပြုဟွန်းလူမျိုးရေးမှာဆိုတော့ဒီတိုင်းပဲနိုင်ငံရေးမှာဆိုတော့ကြိုက်တဲ့အရေးကိုကြည့်လိုက်ဒီနိုင်ငံမှာအဖက်ဖက်ကကြာရှုံးနေတယ်ဆိုတာကိုနိုင်ငံခေါင်းဆောင်ကြီးတွေကသိတယ်နိုင်ငံအကျိုးဆောင်ကြီးတွေပေါ့เนาะအခုနိုင်ငံအကျိုးဆောင်နေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေခေါင်းဆ
ဒီစရိုက်ဆိုးဒီစနစ်ဆိုးတွေကလွန်သွားမှာပါလားလို့အားလုံးသိသွားတော့မှာဟောညာတာပရိညာဟမ်တဏ္ဍာရီကလို့တညီတညို့ထဲယုံမထိုင်ဒီနိုင်ငံလွတ်မြောက်မှုရပါမလားမရပါဘူးအေးဘိုးချုပ်တို့ကလည်းဘိုးချုပ်တယောက်ထဲလုတ်ခဲ့လို့မရတယ်လို့နော်ဘိုးချုပ်စံသမီးကြတော့လည်းသူတယောက်ထဲလုတ်လို့မရပါဘူးတဏ္ဍာရီကဒါလုံးကဒီညာတာပရိညာကိုသိမှာ ငါတို့စနစ်ဆိုးဇရိုက်ဆိုးအကျင့်ဆိုးညင်ဆိုးတွေကြောင့်ငါတို့တွေအားလုံးဟာလွတ်မြောက်ခြင်းလည်းမရှိဘူးလန်းဆန်းခြင်းလည်းမရှိဘူးလက်ဆက်ခြင်းလည်းလက်ဆက်တယ်ဆိုတာတခါတည်းတိုးတက်နေတာလက်လက်ဆက်ဆက်ဆိုတာတိုးတက်နေတာနိုးချနေတာနော်နီးပညာအသစ်တွေတိုးတက်နေတယ်ဟမ်စနစ်တစ်တွေတိုးတက်နေတယ်တခါတည်းအဲ့ဒါလက်ဆက်နေတာအခုကစနစ်ဟောင်းကြီးကိုတခါတည်းအသေးချုပ်ဆုပ်ကင်ထားပြီးတော့ဒီထ
တိတ် ပြီး တော့ ဓာတ် ပေါင်း ကျဲ တယ် ဒီ ဟာ မှာ အားလုံး အနှစ် သာရာ တိ ဖို့ လိုအပ် တယ် နော် ကဲ ကောင်း ပြီ ဒါက တက္ကနာ ပြီး သွား ပြီ အဲ့ ဒီ ကဏ္ဍ ပြီး သွား တဲ့ အခါ မှာ ဘုရင်က ပြော ခြင်း တာ တန်တရာ အရေး ကို ပြော မယ်
Tandia yiga uzunodro gondori, tandia yaga luchine suyin. No, Duma, Lucia, Lumyapu. Bari lu adale. No? Gudumia so of Yashin Gurumia jiga. Tuga tukesari, pian pio piagelu uzunodri. Pia alone chitte kama, data tamina. Logi season kamago, ionego, a pi, kanzani, a mama bound, lead on chow town. No? Nubiada, mubiada, songbiada dine. Kemero dodorana, mero mayaru at the car at Tita Udio Thaligo, Chilolo. No? Turi dos or a mero mayana through Naya or Tuebio Rabachanarina Yanara at the Boniba. Ero Eri Tita Udio Thaligo, Chilolo. No? A pepperka a lu light harris or Loki Yama, Tutu, Luli di Jim. Tabi me, Tudi. Nyata pada nyaya. Tidin tidak dah. Aik kamu kong ni sisi ni kanzan ni dah tu lumiau ni dah lah. Hmm? Malu bule. Tu bahari apa malu bule sura. Adi mana nadi apa yang ada? Hei kau, mai piu apa ni ne? Apa yang mana piu tidak? Di luar piu apa boleh? No? Tu dor tidak dah. Mai piu apa ni ne? Mai oma. Mai na oma. Mai te oma. Hmm? Hokala. Oh, nanti mui kue sura dukha dia, mui melupu, mui lumiau ni dah lumahu pu. Hmm? Aku tu tiar ye ne, aku tu nengai ye, aku lumu ye, no, aku dama ye. Alu apa? Tetap hebe, kono duduk be. Mima nengai dah rezeki lain le, mima nengai dah alu nale dah mangaru apa? Lumiau cie le, mesibu. Lasa lasa ni le, mesibu sura. Anetara, mama kangan tiulura. Aku ngapa yang kamu kau ni kau kahsa? Aku kau kerapi memang ngan terdiri allah tala. Oh, apa yang jiji ni anak seni dia? Tuh pula ni lemah lumia aku. Hmm? Tuh anak seni malu cukai thare, eri anak seni seni kau cukai thare luri allah lumia tala. Lumia aku, lassa tala. Lassa bu di teh mati ini dah, di bau ni mati ini dah. No, lassa cian, lassa ni le, macam ni. Ni ada tuh cila tombong tolan, no? Papi lulus tuh tuh. Lansanjeh bedo ma mayanai. Era babi lulu esuro tua. Seni ma, aje ma, saya imariu lekhan thamilu esuro. Amandia. Aku le, tidak sah menaga, no? Tu apioni pioni be me. Penau pioni pioni me ojen dia mesio, lanevi. Hmm? Najen dia le, lanevi. Dejen dia wo. Di cete lulu ne koya mesure beo. Lahani bi, moya mesurah biyo. Tidak ada belau chanda chanda, tiada tu nak bawa tuan. Mana bawa? Hokalai. Elo moya me, koya mesurah biiri mesiula. Eh, di biiri si ni deh kuat. Me malum ya hu. Teka di kamu kong kanzara surah, bama matu de, bama matu surah degeveli. Piala Allah mulu, tuja Allah bilu mabiyawane. Yada darudhane shenji, tona darudhane shenji, no? Tidhara mena tona lam chanda ulu rong piyolu ya. Bahu tona chibwa amui bau de. Hmm? No? Muigre ga ye leshyate ture kozova ma niyara. Mahara bata kuma mati bubu sura. Tidhara alam. Sisei mishiu. Hmm? Toh padala. Amalai di cewa minyak lu ramah rumah mana minyak biar juara kita baru dari siap biar ni tiga dua macam lu, no pergi dua mungkin walik, eh? Tahu apa no? Hello, biar cia ni di mana? Tulu chandar le luri, tulu kamu kong kanzar le luri, yaita lu ramu kong, hmm? Tapi era lassa ni dah lah, hmm? Kau lass surat segelungu, uzeh. Tegak, lola ini mah last surat segelungu, bukir di bawahnya nak kamera. Hmm? Kau kamera bawa dia, kamu kong ayong dia mah berani ni, last satu sura, nuja doa bi, teja doa bi, lansan doa bi lupa lu. Miao, tu lo ngalu ni ya, bahamam tu. Hmm? Tuh bahalan. Alu alu no, uzia, kau kiri aje. Cibi lude cibi, uzia. Sekarang mah, tanggung ikan ni lah. Oh, bapa mah hok dari, hok ting, no, ane masih dah, ane ting, eh? Oh, ni jara, loba doa mohar ini melasan nai,
มันล้านซ้านไหนอืมอเมริกาล้านซ้านเนี่ยสุราอโลรีปีบีดอเนาะโลต้าอากงยาปีส่งนี่มาล้านซ้านเอาก็โลปีได้รู้ไม่ใช่บุไม่ใช่บุเมื่อไรโลมาจ้ามูรีมาเต้นได้ยังไงมูรีมาเย้าเย้ไหนมูรีมาเจี๊ยนไหนมูรีเนี่ยจีเฉียงกงนี่จ้ะโอเคละแต่บอกว่าละ ไอ้ยี่จีเรนเอาเนี่ยเดฟเนชั่นจะเล่าเนี่ยยาวมีมาซาไม่ได้ดีวูโลจูบอยู่ละเนี่ยมีมาซาจะเล่าเนี่ยจะเล่าเนี่ยลุ่นละยี่ที่ต้องเล่าเนี่ยเจนี่ได้จูบกันลุ่นละยี่เนี่ยมาตายเงี้ยก็ได้เจนี่ได้ทีนี้ที่กูมาพิจารณ์อืมไอ้ลัสซูเรสก็ลงลีจะเล่ากูเป็นลูกโตเนี่ยที่แบบก้าวมาเลยอืมส่วนลัสซาโพลัสซาโมลัสซาสุรานูจ้าเตจวานเนี่ยอ่ะเตจเตจที่พี่เนี่ยส่วนเมนูกาบ้าอยู่กับมังงูได้มาอ่ะเตจสุรามิชิว เช่นละดาวุลุคุณไม่รู้ขันซาบูเรสซีเจนดีเนี่ยธรรมชาติซันธรรมบ้านยาเรสซีเจนมีอะไรกว่าวาเรียบร้อยเนาะซันชันดาจารอคุณไม่รู้การมุกงชันดาเรเนี่ยป้ามันไม่ใช่เนาะบูเรอ๋ออะไรลักษณะอะไรเอ๊ะซันชันดาเจ้าไม่ชันดาโพชันดาอันไหนไม่ชันดาพี่ตัวไอชันดามาขันซาบูเรียไม่รู้ลักษณะเดบัวเอ๊ะไม่เอาบูเอ๊ะ เอ้อที่กามกงนี่เย่อภิเดชเสียดียงยันบุญดีกูไม่ตีเดียนี่แหละเขามีอะไรล้านสามบิลลูเปียวลูมีอะไรอุติกามกงนี่มันลดได้เขามีอะไรล้านสามเนี่ยบ่าวไม่เอาชินะบิลาคุณอะไรไงยิ้มอะไรดูดูไปไหนไงแต่บ่าวนิดตาระจ้าจ้ามีนายมูสุระเขยเนี่ย ดีลุ่มบะเมียนยาไว้เนี่ยเลยไปโรมาดีลุ่นละยี่กิสับปีมาโมคนนั้นจะโตเขาเด้ตุลุ่นนั้นไม่ได้ละลุ่นละยี่ไปเขาเด้ลุ่นละเด็กยี่กิสับไม่มีเดียวไม่รู้สะดวกเอาโนรายาซูเปล่ามียาสะดวกเอาหมดเลยไม่ได้ที่จะกล่าวเนี่ยลุ่นละโตนี่ลุ่นตุลุ่มไม่จีนอะไรนี่มึงไม่เคยอยู่ไหนเดียวคุณเลยเขามีอะไรลุ่นละโตบัวยาเปล่ายาเดียวเอ๊ะไอ้เนาะอุตุนุมาอ่ะดักขันาดูข้าวแบบโยนี่ดีละ ขันาวูนอกันในเส้นนี่เลยที่ขันาโกยี่เขามีอะไรตั้งนาอันนองพ่อเอามาชิวละเอ๊ะตั้งนากูขันาโกเข็นด้วยมือตายามูแม่หมอมูเรนเนี่ยเขามีอะไรขันาวัวจีเนื้อเสียงวันทามีมันในยาวละมันอะไรล่ะไอ้ยาท่าวิไอ้ยาท่าอะไรอะไรแต่วันท่านาวิมีน่ะตั้งอะไรอะไรวันท่านาวิตัวแต่อะไรวันท่านาอ๋อวัววัววันนี้เนาะมีน่ะตั้งอะไรอ๋อวัว ตัวใดเลยวัวกว่าไอ้นาเดอมาเลยดีก้าวมาบิวซูเนี่ยเราไม่ไปไหนเนี่ยนั่นเลยล่ะก็เลยไอ้ยาด่ากันเลยไอ้ยาเวทีมาไอ้ยาเย็มไอ้ยาลุไอ้ยาเย็นไอ้ยาลุอืมวัววัวด่านั่นมาดิกูเลยมาไปไปละไปเปล่าพี่บาร์เรจุยบาร์เรมวยบลาวบิวซูบิวซูตัวตัวนี่ละเนื้อเส้นต้นนี้จะช้าโอลามะอืม โอปีเนี่ยนามเองมาเลยจะเส้นยิ้มย้อนนี่อะไรกูว่าปีนี้ไม่ใช่ด่าฮะมาโอเก่งเรื่องนานี่พี่จ้ะเนี่ยโอเจนนาเจนตีเจนสุราลดละเฮ้ยโดมาเปียวเปียมาตัวเลยโอโอปีเอ็นนาโอมูนามูเนี่ยดูพี่ว่าไหมโอปีนาลุงพี่โอมูนามูในเส้นใบสาราเลยนาราเวอินดาเดชนาเลยนาราเวเฮ้ยชูชูเบาชนาเลยนาราเวปูลาราเลยนาราเวเอราเลยนาราเวนาราเรจิขันยาร์อืม ตัวบาละมีมาในงานอะไรลุ่นลุ่นอะไรยี่มาดีตลอดเว้ยมาดีก็มาเลยเปียวอินดีเนี่ยจ้ะตัวเราเปียวอินดีนะตู้ตู้มีอะไรตู้เปียวอินดีนะคุณถามว่ามาเลยโกเบลลุ่ยเป็นตัวอุมาเป็นเปียวเป็นสาวมามาตีจีโซตีจีลุตัวบาละจีโอจีนั่นละมันดีโกเบจีอะเปียวมาปีมาเลยมาตีหูเนาะมันดีขนาดวันเดียวกันยี่เนี่ยวัวจีจ้าขนาดยี่เนี่ยสเนสโซจีเซย์ไอโซจีอาจารย์โซจีมันลุ่ยตีนะตัวเราไม่ตีบุโกเบลลุ่มมาเราไปดูดีจ้ะอืม ตัวบาละตั้งนานเลยจ้าขมิ้นรู้ขมิ้นรู้โกเป็นเราไปกิจสัยเนี่ยโกเป็นเราไปกิจสัยเนี่ยโกเป็นเทเจ้าเสียก้อนเนี่ยเบี้ยนี่ตั้งนานงานแล้วเจียงเจียงเต้นนี่ก็โกเป็นสุราเบี้ยนี่เดี๋ยวมีมานานงานเต้นนี่เดี๋ยวเบี้ยอืมอาจารย์สู้เสียไอ้สู้ยินสู้อาสู้เรนเนี่ยยินเนี่ยเนี่ยเลยมันลุ่มมีเอาโตมันลักษณะมันลังสันโตตายมีเข้ากันละที่ได้ไหมคุณเลยขมิ้นรู้ขานาจีเลยจ้ะที่ขานาดูข้าจี
Kanaya muiya ba dukha ji o na te. Tare la kwa bhaude u kwa. Tana aloma pye muri ne. Amiya nese chenyo ma khaya ula. Mana. Aung man li kamiya ruwa le li. Mashi mashi de mana. Si si de mana. Pienya madada le. Madada luwa mana. Madada papye do kwa. Men seram aung mi ma nga pasan siya ulo na ni. Tobala Yaru Yao Lona Negua Mamana Madame Madame Mana Dadole Dade Mana Mlinga Boya Baboya Yaboya Madade Dwale Palibala Dor Dade Tobala Dado Dade Mana Madado Madade Mana Mana Sura Cuckoo Go Proud Lone Dala Mana Ye Jump in Dala Ayuh ini bolu mandan ni lah, eh? Bahama betul, tanya le, tapi ni nyama kota tada luri loga ma, dapungi, Si ni le kota si le luri, dapungi, tuh apa dah lah? Ausah we pio pio, yuba gaya we, cai dah pio, kota tada luri loga ma, dapungi dah mati lah, ko si me liu labi do mana gua ni dah gua yulo. Cina ke lah? Cina barang. Tapi apa dah? Ni nyata beri nyali ali. Timur ni nenek cici, nenek li potu lali li, ayuri ya pola li. Timur ni nenek li potu lali, akang ya pola li. Oh ngakang ye bala, ngayuge bala. Tapi apa lah? Aku lek kamera tu, nama sana senjaya mah dahbiya. Kau di senjaya dong dia mah shivu solusi. Kemarau jodoh dulu. Nainggan ini le sedam ini sendiri dia lullat don nainggan dan nainggan apa pihai nainggalu. Nainggan dari ya le lullat don nainggan apa pihai nainggu. Tony dari me kemarau le tanda ya ma kau so amimya songsure bodoh tanda naroji ne tuh ni bayar dana. Kemarau dek lullat don tanda ya ga lumiau do pogo pihau malu nainggu soye di lullat yu mati u solusi. Kemarin tu apa? Payah pun ada lu, mahodewu, payah masih, daya masih, tangga masih. Cina ke lah? Itu ada di bawah balas tu. Kogo ya masih, ata ya masih, tau ya, ti ya, mi ya masih. Kau bilah? Tapi apa bilah? Elok lansa cina masih bu, lansa cina masih. Tena mana? Dehi, ha, nak buat apa le? Dehi, tena, mana, dehi, dehi sura, ayumari, ayumah, mana mari, kami ada curu ba, siapa? Sini deh, di kana dia, kana ngapa, sura kana sura suwe, no, jauh itu nanti nyata kara, wenyenu ya suwe, eri suwe, jauja tempe ima tempo go tempa, tada wadin jauja yusa, ima yusa, pogo tada wad yusa hara, kami siapa? Eh, ayumala, ayumala. Ayuma, ini ayuma jauh kemarau. Lumiau cingu le, mian naik mule. Lansa cingu le, mian naik mule. Lansa cingu le, mian naik. Elok, lumiau bu, lansa bu, lansa bu. Aye ke sari kemarau mah, si misi. Eh, kemarau le kutia atau ni dah. Balai lumiye, lola ye. Ni mana yang ada? Ah, lo jua sah ni ada le, lola ye. Nengah noji dua lalu ni ada le, lola ye. Kuk mianu jodoh dua tanda ya ma, siapa ni ada lu alu ma le, lola ye. Elok kau lola ye kau, no? Pahin pahin neng neng sokai miao jaza, kau bejia kau ye bejar le. Mau yang kemaru tena kain demi aje aje biar mian lalu ni ada, siwa ye le le malu naim. Tiada atau bu, hala, saya bejar lu mami abe, kuk kau beka bej suruh baru. Baik, jadi orang kupon jadi dia. Bapak tu tenar, ada ngaku mabo, ngaku mabo. Tapi lawan syarh lagu tu ada tenen tenen mau naik u. Rasu mesi wayi ya bahsi wayi le. Minta lawan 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 balai lu, jangan biji jawab u. Ngaku no mabe, ngaku no mabe. Melasa naik u, melasa naik u. Di dalam so akap eh, bapak tu yang kau, wayi kau, li kau ni dah u. Tua bahasa.
Yang lu wayu, wayu lu li lu, yang ni dah surat. Dengar lu mian ni dah lah. Jauh ni dah. Jauh ni dah. Cina ingat ni, naya zahre mah jauh ni dah. Elo alu, no. Ikan ayu wontan ni ada pokur ya. Dengar lu. Tanah mana deh di surat kili dah. Tengah ya do kili dah ya. Naung pule mah wayang ni bula. Oh, kili dah agak lu mian tu lah. Kili dah agak ni lassa doa bila. Dah wulu tu. Tapi ni dah biasa biasa cingkur rumah jijar lor, biasa biasa cingkur rumah jijar lumiau tu lor. Mana ga, no? Poli benar sih boleh mahuah, awak kan tu abi, lullah tu abi, lullah topu gopih tu abi, no? Lullah topu gopih ni, loka itu awak le kan tu abi, mana le manusia? Le manusia lor tu tu mesti dia naru raga lor, yau lah biro, pipa pih ni ada. Jadi lupa, tidak tahu ngamai mu, tidak tahu awak kan abi, no? Aku tu terus ada negri itu, nak ni dekau kau lay caw ni dah. Kamu gunggu men teri ada ni, tiada jawab lah. Biar aku kain lomplay mah tuah. Mah, bawa mahu, no, mana ka? Elo, men cuba caw men suci ni. Tercek mah, hua le teri mian itu kahre yuyu cunyu, azan yuyu ya hua, no? Dengan loga azan ini asis suruh tuah. Mah mah kau suhu, pai pai nenek tibi dah. Tidak ada tuai, nyata perinya pai no, tidak ada perinya malah yuyu cunyu lode. Namu suhu, tuh suhu jemisi hu. No, naju je masih bu, leha je masih bu, hei dah ye je, hokla. Bu kemarin ujung rumah, hua, pada dokra sri apa lau jen doa. Cao ni tercek kali mah melipur eh. Bu kemarin ujung sengam ni ka, tercek kali mah mami u. Tahu apa lah, Jauh di mana lah? Wenli tua ni dah usang tu wawa ya. Wenli tua ni biran ni hoyau tua diau tua ho di miau yang ngai. Jadi sengam ni aku kamera lu lelai ni dah mana? Tuh apa dah lah? Kili tangga le nisir. Kanaga ho. Amali ni mami biu solo. Iri biu iro tu ya lir. Iru le lir ada. Ho pule iya ke hari jadu pule le cikai ni dah. Humat cuci cina ini dah nani ya. Tuh apa dah lah? Pule le. Kanaga, kanaga, malum ya husurab jalan. Wah le luah, wah lu, painel luah, painel lu, painel le, yu yu le, nari le, matai nai. Wah le, si mian wah le, caca matai nai mula, yo, dulu apa ya, caca matai nai. Tahu apa dah? Enam malum ya udah, kamera lu, malasah dah. Noja le, ati mesiu, tejuah le, ati mesiu, lansan le, ati mesiu. Tahu biola. Elo, humanga mana ga? Cina dah. Tiada apa ni ya. Cawan ni, desember tahun sahaja masih lo. Bori mana yang awak kandar? Mana ga mesti ribu? No, awak kandar lau roti dia. Dah macam tu mesti piah piah doa bida. Tu piah pialu mian rau sah tu dalam mesti. Mesti no. Lemah cahan ini aje. Tapi dia lah. Bapa dia dah. Dulu we. Abu buah, abu buah ni. No, yau jam. Yaujia aje semua baru, mima we, no? Tapi apa biasa yang baru? Yaujia ataya zon tangan le mima we, mima ataya zon tangan le yaujia we. Tapi biasa yang baru, tiada mana dah di lo si logo di kamu gonga malu dah. Elo, papa mabu ne di tempat ini sini, apa ya amu gue ne so, mehua, ni muzon ne, pertama kenya, no? Now kenya maya ro, abu high, high maya ro, tetamui. Jua tetamu mah, tetulah si dia ubi, no? Elo, mima aku ayuh zone nak kahre mian suap piasi tua biru muzo ere, ya dah lah. Piasa apa piro? Lul miao tua bi, lul tua bi, lul tua buku ipi tua bi sura tuo tiga ya, lulu. Mian aku wah, lansa de amian si de, ni nuha adu bari, wah dah dah wah nak kahna guno. Aku ni lo deh deh lo biar la la baji ye sura hari abu kau, koma ga di mana jin mesi jin em mesi tu mesi bi mesi telai mesi, em dan lansan ni deh nak nak kenyap yo dah mac abu kau, amam ye ne, lansan deh am ye, lansan deh cuan ni deh tu bahagama nampoi lo mihalo, siapa lah, elah jang awak makan dah lah bori bori mana ibu mac. Elo lola ton ni supi cina tuan ni kesung labi ni siapa lagi? Tapi apa tu lah? Elo aku kemarin aku jadi lola ton ni ku
မရောက်သေးဘူးလွတ်လပ်ရေးလွတ်လပ်ရေတော့ခုချိန်ဒီရေတော့အရေးကိုမကုန်ဘူးရှင်းရလားရှင်းပါတယ်ခင်ဗျာအဲ့တော့အခုခင်ဗျားတို့ကတကယ်လွတ်လပ်ခြင်းညာတပရိညာပိုင်ရမယ်ဘာလို့ရမလဲပိုင်ရမယ်ဘာဖြစ်လို့လဲသမသနာဆင်ခြင်နိုင်တဲ့ညာအားကောင်းအောင်လို့သမသနာညာမရဘဲနဲ့ယထာဘူဒညာမရဘူးလေမထားမထားဗါလေသမသနာညာမရဘဲယထာဘူဒညာမရသမသနာကိုမှန်မှန်ကန်ကန်မဆင်ခြင်နိုင်မဲနဲ့ယထာဘူဒဟုတ်တိုင်းမှန်စွာသိတဲ့ညာစီကိုဘယ်တော့ခါမှမရဘူးရှင်းမလားအဲ့ဒီတွေ့ဦးဇင်းတို့ကဒီညာတပရိညာမှာခန္ဓာအကြောင်းသိရတယ်အာယရဏအကြောင်းသိအောင်လုပ်ရတယ်ဓာတ်အကြောင်းသိအောင်လုပ်ရတယ်သစ္စာအကြောင်းသိအောင်လုပ်ရတယ်ပရိစ္ဆေသမုပ္ပါအကြောင်းသိအောင်လုပ်ရတယ်အဲ့ဒါတွေကအကြောင်းရင်းနေအဖြစ်မှန်နေအရှိတရားတွေဟောအရှိမှန်အကြောင်းရင်းအဖြစ်မှန်ဟောသဘောပါဟဲ့လားအဲ့ဒါတွေကိုသိသွားတော့မှအဲ့ဒီအတိတရားကိုလက်ကင်ထားပြီးတော့အခုတိတ်တထမင်းသားတိသွားတယ်ဆိုတာခန္ဓာအပြစ်တွေဘာတွေတိသွားတာမဟုတ်ဘူးခင်ဗျားတို့လူဒီတင်ပေးမဲ့လူရှိတာမဟုတ်ဘူးသူကဆရာမရှိတော့ဒီခန္ဓာရဲ့အိုနာတေမွဲပွဲတလောက်ပဲသူသိတာဒီဒုက္ခကလွတ်ခြင်းလို့ရှင်သာရိပုတ္တရာရှင်မာမောဂလန်တို့ရှာတာလည်းဒါပဲဥပတိတ္တနဲ့ကောလိတတို့ပွဲကြည့်ရင်းနဲ့တရားလိုက်ရှာတာအိုနာတေမွဲပွဲခုခင်ဗျားတို့ကဖះရှင်ရဲ့ကျေးဇူးနော်တပိညုတဉာဏ်ရှင်မြတ်စွာဘုရားရှင်ပွင့်ထွန်းပေါ်ပေါက်နေတဲ့ကာလဖြစ်တဲ့အတွက်အဲ့ဒီဖုရားရှင်ရဲ့ကျေးဇူးကြောင့်ခန္ဓာ၅ပါးဆိုတာရောမသိဘူးလားသိပါပါဘုရားအာယရဏဓာတ်တွေရောမကြားဘူးလားကြားဘူးပါဘုရားအဲ့ပရိစ္ဆေသမုပ္ပါဒ်တွေသစ္စာတရားတွေရောမကြားရဘူးလားကြားပါဘုရားကြားနေရင်ခင်ဗျားတို့ကတကယ်ကိုတမ္မသနဉာဏ်မှာရင့်ကျက်တဲ့နေပုဂ္ဂိုလ်တွေနော်မှန်ပါပါဘုရားဘာလေးဆင်ခြင်ဆင်ခြင်ဒါကြောင့်မလို့ तू ကဦးဇင်းတို့ကလွတ်လပ်ရေးကိုတကယ်ရခြင်းရင်သတိပညာနဲ့သွားတကယ်လုပ်ငန်းစဉ်ကတော့ဘာလို့လို့သတိထားဝရိယဆိုင်ပညာနဲ့ကြည့်ပြန်ပြောပြန်ပြောသီတာဝရိယဆိုင်ပညာနဲ့ကြည့်အဲ့အလုပ်ပဲနော်တကယ်လွတ်လပ်ခြင်းရင်တတိလည်းမမေ့နဲ့ကိုဟာဒုက္ခရောက်နေပါလားဝတ်ခံနေရတာပါလားအနှိမ့်ဆက်ခံနေရတာပါလားဟင်ဒီခန္ဓာကိုယ်ကြီးရကိညာပုဂ္ဂိုလ်ခင်ညာပုဂ္ဂိုလ်ကိုညာတာမပက်နှိမ့်ဆက်အမြဲနှိမ့်ဆက်တတ်တဲ့သဘောဟင်မရှိဘူးလားရှိပါတယ်ခင်ဗျာ။နောက်ကိလေသာမိဒုက္ခမိတို့ညီတောက်လောင်အမြဲခံနေရသောအ내သဘောဆိုတော့ခင်ဗျားတို့သမုဒိယကိလေသာရဲ့နှိမ့်ဆက်ခြင်းကိုမခံရဘူးလားခန္ဓာတန်ရောစဉ်သာတန်ရောစဉ်သမိတန်ရောစဉ်ဆွေတန်ရောစဉ်မျိုးတန်ရောစဉ်အရက်တန်ရောအမလေးခင်ဗျားတို့တန်ရောစဉ်တွေတပုံကြီးဟင်အဲ့ဒီတန်ရောစဉ်တွေရောခင်ဗျားတို့ကိုလွတ်မြောက်ခြင်းကိုပေးသလားပေးပါဘူးလက်ဆက်ခြင်းပေးပါလန်းဆန်းခြင်းတမနဲ့နိုးလာဒီသားဖို့ဒီသမီးဖို့နောက်တစ်နေ့နိုးလာတော့လည်းဒီသားဖို့ဒီသမီးဖို့ခမည်းတော်အမြင်ကကျေသွားတယ်ပွင့်သွားတယ်လို့ကိုရှင်းရှင်းလားမလန့်ဆန့်နိုင်ဘူးမလန့်ဆန့်နိုင်ဘူးမလန့်ဆန့်လို့ဆိုတော့လွတ်လွတ်လပ်လပ်ငါတော့လွတ်လပ်တယ်ငါကတော့အနောင်ဖွဲ့မရှိဘူးငါကတော့ငြိမ်းချမ်းတယ်အဲတွားလို့ရလာလို့ရလွတ်လွတ်လပ်လပ်နေနိုင်တယ်လို့မရှိဘူးအဲ့ဒါဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့လွတ်လပ်ရေးမရသေးလို့ရှင်းရကြလားရှင်းရပါတယ်ခင်ဗျာကောင်းပြီအဲ့ဒီအတွက်ဦးဇင်းတို့ကတိရဏပရိညာကြရင်ညာတပရိညာကသိထားတဲ့အရာတွေကိုသိထားတယ်ဆိုတာညာတပရိညာကတင်ညာသိပါသိတင်ညာသိပါဗျာတင်ညာသိဟာပညာမဟုတ်ဘူးတဲ့မထမထပါလေတင်ညာသိဟာပညာမဟုတ်ဘူးတင်ညာတင်ညာပဲပညာမဟုတ်ဘူးမဉဏ်ကောင်းယုံတော့နဲ့ဘာမှဂုံပြုတ်เสียချီကျူးเสียအကြောင်းမရှိသေးဘူးအဲ့ဒီမှတ်ထားတဲ့တင်ညာတွေကိုပညာဖြောင်းလို့ရမှာတိရဏဟုတ်ကဲ့လားမှန်ပါပါဗျာတို့မြတ်စွာဘုရားကရုပ်ဖောက်ပြန်တယ်လို့ပြောတယ်ဖောက်ပြန်တယ်ဆိုတာဘာလဲဘယ်လိုလဲဖောက်ပြန်တဲ့သဘောဟာဘာလဲလို့ကိုယ်ပိုင်ဉာဏ်နဲ့ကိုယ်တိုင်အော်ဒါဖောက်ပြန်တာပဲဖောက်ပြန်တဲ့သဘောအစ်စ်ဖဲလို့ဉာဏ်နဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်ချနိုင်တာမှဘာခေါ်တော့ပညာပညာဒါကြောင့်ဦးဇင်းကစူးစိုက်ကြည့်မှထိုးတွင်းမြင်မယ်ထိုးတွင်းမြင်မှပိုင်းခြားသိမယ်လို့မပြောခဲ့ဘူးလားပြောပါတယ်ဗျာစူးစိုက်တာကသတိဝိရိယထိုးတွင်းလာတာတမာတိဟောစူးစိုက်ကြည့်မှဆိုတာသတိဝိရိယကိုပြောတာတတိထာဝရိယဆိုင်နော်တတိထာဝရိယဆိုင်တော့ဘာဖြစ်လောင်ဆိုတမာရီတီလာစူးစိုက်ကြည့်တော့ထိုးထွင်းမြင်ထိုးထိုးထွင်းထွင်းယုတ်ကဒီသဘောဝေဒနာဒီသဘောတင်ညာဟာဒီသဘောသင်္ခါရဟာဒီသဘောစောက်ထဲဖတ်လို့တရားနာလို့သူများပြောလို့သိရမှာမဟုတ်ဘူးဟင်ခုဦးစင်းကလောကထုံတန်းနေနေဦးစင်းနေကတော့လုံးဝမကြိုက်တာအာစာရေးတယ်
Bejanga, Sulu, Besia Roga, Biolu, Badua, Erijanune, Yere Sago, Mongolum, you. Go dinner go away, Yijin. Nadi Tara Dilu, Namina Dilu, Nadilu, Tuigre, Dai, Daime. Dobala. Hojan, Yunya, Dijan, Yunya, Hosa, Taukaya, Disa, Tok, I'm low. Loka, and I do my Yibi Dari, Mama Taukan is them low. Dobala. That was the end. Uzian di lulu mio, tu mian di mem ni dah, cukup mem. Kamu tu, mahu mandi, mahu dah, mahu bulu, semua je cahaya orang jual. Siapa? Siapa lagi? Tapi bawa bawa lah. Eh lu lut, lut ni dah, lut ni dah, lassan ni dah. Ami yang lassan ni dah. Tu mian ni maturau, tu mian di kamu gongdega, ami ni ni ngan ni maturau so dah kuat lassan. Eh itu eh, eh itu lu. Turun memori dari hari bapa masih loko ma bapa ko seitoka yau cie nau cie cie nau kue pi cie terus dia bapa pi ulasan siapa lah bapa masih lagu wa ulasan ni bapa mampat daya lagu wa ulasan ni cina tu no tapi apa tu lah ko kau melu kamu gundari memori dari hari mama mabah ni ada ulasan ni ulasan dia amie Daria, memosia mahobu, tayazia mahobu, komensia mahobu, damesia mahobu. Lassa. Enari machine to it, say my new jay, new nonje, new nge, mamma machine, lansan. Erama lansany a sit. Lassa chin sit. Shinna. Shinna. A cool lady dime. Lumia voda, Camaro. Susa jeez or a drita, warrior side. No, tadi ni wuri ya, tadi ye je, tadi mami ni, no, aku ko papi ni leh suam, mami ni, ko tipu awam, malam yau tipu, malas hati tipu, malas hati tipu suam mami ni, mami ni tadi dia ni wuri ya saya biro, eh ti thare khanda ajau ni, ayatna ajau ni, da ajau ni, tisa ajau ni, perisa tamu ba ajau ni sura, dek eh aman dek ya aman sih sih ni ur khare, ko bayi ni ur khare te biro, ko bayi ti piao lo. Payanga solo kana doka walu, biar apa yang mahu, korai mienet doka piya, siapa? Ho lanyo mula melumia ubo, no? Elo, elu biar lo, uzeh, hari ni aku isali dari jalan, ho singkubua dengan mai melai dia mego, no? Biasa apa yang geror ni ama, piya cizu gu mien bima geror walu uzeh biar lo, ku kana korai, ku loba doa dia, apik ku mien di loba doa dia, ni ejang gu mien ama, oh biasa apa yang di dahulu dengan Tu korang tim ni lo dilanjang lo dilolok balu piaga ira balu lo Yesus lo lamia biro puzo geror. Tahu tempe dia kajar tu aku geror ni ada lo sura. Amatan nyan tung lo nyan pien lo, no? Senjin jong tu ya melon lo eri tu tua tu mida. Cao saya kau ni. Tengenga uzen lo dulu aku tidak ada ti dia alu aku uzenga sa. Terawang lo saya lo bi piaga ni dia uzen korang ah. Uzen korang saya mbah bah tidak ada. Mahuk hubya, biasa orang biasa dah, mabih orang ini, biasa orang biasa itu senjen lesen kangen le, Yesus ini masih gay, tu apa dah lah? Jauh tu yang siapa mari geror ni amat, ten siapa, min siapa, cia siapa, akong geror, asas di bina ni utai bola le, siapa mari komati mili lu, ti mili lu, alang geror, siapa? Aku nak aku go wibah ni le, lu pukah ni le, lu syukah ni le, lu takah ni le, akong lu alang mili dapul. Baru di luar alam Yesus ini, terupan bahu pelu aman daya itu timing gwen, no, lasa gwen, lansan gwen ya lara, ngah amian ni lasa lara, ngah amian ni lansan lara, siapa? Waria, no, tadi ni waria u, terkala suasana memang lekai dah, suzai ji mah, thodoh memian, thodoh thodoh ni sura yoga dahwe, wedna dahwe, acawa diluwe, acawa diluwe lu terkala Ni ane ane terkara turu turun tu, betul aku ni jangan mahu do. Hobi no? Siya siya, dah mula ramya siya siya mak ayah kau itu tembilai dah. Elo, lihat di sapa tahu tembilai bi, hobi sah tak tahu bi sura, kau pada de sariu, sebi do ma, kau lojine pi nyari, pat tahu mat tahu ten tahu buah ku tahu. Siapa? Elo aku bayi di, tapi me elo ti lah elo ngam. Ngau tempe dia mula ramja si amat yang ngata dia kuat ngati dia kuat lo. Yesus kan dia mana dia?
ตุกาจีเต็มไม่ไปเลยเพเนกูดีซะไม่ได้ครับดีปัญญาไม่ได้จีน่ะล่ะเออกานะ2คู่ชื่อကိုယ်ပိုင်သိအောင်လုပ်ရမယ်သို့တော့ကိုယ်ပိုင်သိလာတာဒီကျေးဇူးရှင်တွေရဲ့ကျေးဇူးကင်းသလားမကင်းပါဘူးဟောအဖြေကဒီလိုဒါတော့ဦးစင်းကတကယ်ခင်ဗျားတို့သိသွားပြီဆိုလဲဦးစင်းဒီလောက်တင်စရာမလိုတော့နော်ရှိတယ်ဦးစင်းတို့ဒီသာသနာသမိုင်းမှာကိုရှိတယ်သမိုင်းမှာမထင်မရှားပေါ့လေဒါတွေကစာအုပ်ရေးလို့လည်းမဖြစ်လို့မရေးကြတဲ့ဟာတွေကိစ္စတွေရှိတယ်ပိဋကသုံးပုံကိုနှုတ်ငုံဆောင်ပြီးအထာဂရတိကာနဲ့တကွအဲဘာသာရဘာသာတိကာတွေကိုကြွန်းကြွန်းချင်းချင်းတက်သွားပြီးတော့တကယ်ပိုင်နိုင်သွားတဲ့အခါကျတော့အမလေးဒီအသည့်တွေကို तू အသည့် तू အသည့်ပဲဘုရားပြောလို့သိတာမဟုတ်ဘူးငါသိတာပဲဒီဘုရားမလိုအပ်ဘူးဆိုတာတွေပယ်သွားတဲ့လူတွေအများကြီးရှိတယ်ပိဋကသုံးပုံနှုတ်ငုံဆောင်အရင်အလွန်ကြွန့်ချင်ပြီးတော့နော်ဒီမြန်မာနိုင်ငံသမိုင်းမှာကိုရေးလို့မကုန်ဘူးအများကြီးရှိတယ်မရေးကြလို့အဲ့တော့ပြန်စဉ်းစားကြည့်ရင်ဒါပါလဲဆိုတော့တကယ်အဖြစ်မှန်တကယ်အသည့်တရားနဲ့ကင်းကွာသွားတယ်သောပါလားဒီအသည့်တရားတွေသိလာတာရှေ့ကပုဂ္ဂိုလ်တွေရဲ့ကျေးဇူးကင်းသလားမကင်းဘူးဒါပေမဲ့သူတို့ကိုကြီးမိနေရင်ခင်ဗျားတို့ကိုယ်ပိုင်အသိဖြစ်မလားဖြစ်ပါဘူးခင်ဗျာဟောကျင်းရကလားကျင်းပါတယ်ခင်ဗျာကောင်းပြီအဲ့တော့ဒီမှာယထာဘူရညံဆိုတာဒါပဲအဲ့တော့စူးစိုက်ကြည့်လို့ဆိုတော့စူးစူးစိုက်စိုက်သတိဝရိယစူးစိုက်လိုက်ရင်သတိဆိုတာအမြဲတမ်းစားစားသွားသွားနေနေထိုင်ထိုင်အိတ်အိတ်ပျော်ပျော်ဆူဆူအချိန်တိုင်းအချိန်တိုင်းမှာသတိလေးကန်ပြီးတော့မှအမှန်တရားကိုခါတဲ့သိအောင်ဝရိယစိုက်ထား။အော်ဒါနှိမ့်ဆက်နေတာပဲ။ဒါနှိမ့်ဆက်နေတာပဲ။ဒါခန္ဓာကြီးပဲ။ဒါဒုက္ခသစ္စာကြီး။ဒါဝတ်ပဲ။ဒါဝတ်ကျွေးပဲ။ဒါဝတ်ကိုခံနေရတာပဲ။တခါတည်းဒါအကြောင်းတရားပဲ။ဒါအကျိုးတရားပဲ။နဲ့တခါတည်းမပြတ်ဆင်ခြင်နေတော့မှအဲ့ဒီလိုမပြတ်ဆင်ခြင်နေတဲ့အတိတရားကြောင့်တိရဏပညာကရွတ်ဆောင်သွားမယ်ဆိုရင်ထိုးထွင်းမြင်တယ်ဆိုတာတကယ်မြင်သိမြင်လိုက်တဲ့အရှိအမှန်တရားကိုကိုယ်ပိုင်ဉာဏ်နဲ့အရှိတရားနဲ့ကြိုက်မိသွားတယ်။ခန္ဓာအရှိနဲ့ညာသည့်ဒီစကလုံးလေးတွေကယေရှုရှင်မိုးကုတ်ဆရာတော်ဘုရားကြီးကဥစဉ်တော်အတွက်တော့အနိုင်မဲ့ယေရှုရှင်ပဲဆရာသမားပဲသူစကလုံးတိုင်းစကလုံးတိုင်းဟာအမတန်မှအနှစ်သာရပြည့်ဝပြီးတော့အဆုံးမတိုင်းဟာအထိပ္ပယ်ရှိတယ်ထိရောက်တယ်တန်ဖိုးရှိတယ်ခန္ဓာအရှိဟုတ်တယ်တကယ်အရှိတရားအဲ့ဒီအရှိတရားနဲ့ညာအသည့်ဟောစောက်ထဲသိနေလို့မရဘူးသူများပြောသိနေလို့မရဘူးကိုယ်ပိုင်ညာနဲ့ပိုင်းခြားပြီးသိရမယ်ရှင်းလားအဲ့တော့စူးစိုက်ကြည့်မှထိုးထွင်းမြင်မယ်ထိုးထွင်းမြင်မှပိုင်းခြားသိမယ်အဲ့တော့ပိုင်းပိုင်းခြားခြားဆိုတာဒါညာကဆုံးဖြတ်ချက်ချလိုက်ပြီဒါကခင်တွေ့ရမယ်တရားဒါကမခင်တွေ့ရမယ်တရားဒါကနှစ်သက်အပ်တဲ့တရားဒါကမနှစ်သက်အပ်တဲ့တရားပိုင်းပိုင်းခြားခြားသိသွားတဲ့အခါဒီခန္ဓာကြီးသည်ဒုက္ခသစ္စာအမှန်ပါလို့သိထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ဝုတ်ခံနေရတာတက်တက်ပါလို့သိသွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်သည်ဒီခန္ဓာကိုခင်တွေ့ခြင်းရှိအောင်မလားရှိပါဘူးတာယာမမောခြင်းဟောအကြောင်းတရားအကျိုးတရားကိုနားလည်သွားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကဒီခန္ဓာပေါ်မှာငာငါဥစ္စာဆိုတဲ့မာမာနတွေမလာတော့ဘူးအဲ့တော့မှတကယ်လွတ်မြောက်သွားတာဘာဟာနာပရိညာမာနကိုစွန့်လွတ်လိုက်ပြီဟင်တဏှာကိုစွန့်လွတ်လိုက်ပြီဒိဋ္ဌိကိုစွန့်လွတ်လိုက်ပြီအဲ့ဒီတည်းမှလွတ်လပ်တော့ဟင်တကယ်လွတ်လပ်တဲ့ယောဂီဖြစ်သွားမှာရှင်းရသလားအခုကတော့ခင်ဗျားတို့ကျလွတ်လပ်ရေးလုပ်နေရတော့ဟင်ကိုလွတ်လပ်ရေးအတွက်ကိုရွတ်ဆောင်နေရတာအဲ့တော့တရားထုတ်နေတယ်ဆိုတာဘာလုပ်နေတာလဲဆိုလွတ်လပ်ရေးအတွက်တိုက်ပွဲဝင်နေတယ်ကျင်းရသလားကျင်းရပါတယ်အဲ့တော့တိုက်ပွဲဘယ်လိုဝင်မှာလဲတစ်ညာတပညာအချင်းချင်းနာအချင်းချင်းဖတ်အပိချင်းချင်းရှုဥစဉ်တို့လည်းဖတ်နေတာပဲပြိတ္တကသုံးဘုံအချင်းချင်းဖတ်ပြီးပြီပြောမယ်ဆို၅ချင်း၆ချင်းဆိုတာဒါပြောပြတာတကယ်တော့စနစ်တကျတခါတည်းတစ်ကနေစပြီးစာမျက်နှာတစ်ခုမှမလန်မဲနဲ့ပြိတ္တကကုံအောင်အချင်းချင်းဖတ်ပြီးပြီအခုလဲလိုအပ်ရင်ပြန်ဖတ်နေတာပဲမြန်မာသားတပ်ပုံကြမ်းဒီတိုင်းပဲနော်စကလုံးလေးတစ်လုံးပေါ်လိုက်တဲ့အော်ငါဗာလေးတွေ့ဘူးတယ်တွေ့ဘူးတယ်သေချာလားပြန်ဖတ်ပြန်ကြည့်အခုလတ်ဆိုတဲ့စကလုံးလေးတစ်လုံးကိုပြောဖို့ကျုပ်အချင်းချင်းပြန်ကြည့်ခဲ့ပြီမှခင်ဗျားတို့ပြန်ပြောတာတော့ပါလားမှန်ပါတယ်ခင်ဗျာအဲ့တော့ဒါတွေကတိရဏပဒီမှာညာတပရိညာမှာပိုင်နိုင်အောင်နော်ဘာဆိုထားတယ်အမှန်တရားကဘာဆိုတာချင်းချင်းနေတာကဒီဘက်ကလေ့လာတာကညာတပရိညာတကယ်ချိန်ညှိကြည့်တာချိန်ညှိကြည့်တာတဏ္မတနာနဲ့နော်ကိုယ်ခန္ဓာနဲ့တကယ်အရှိတရားနဲ့တကယ်စာရဲအသည့်နဲ့ခန္ဓာရဲအရှိနဲ့ချိန်ညှိကြည့်တာတိရဏပရိညာတော်ပါလားပါပါဗျာချိန်ညှိကြည့်ရမယ်ကြားဘူးနာနဲ့လမ်းဆုံးမလို့ရဒါမို့ယေရှုရှင်ဘုကုဆရာတော်ဘုရားကြီးရပါပြောတယ်သူများပါဇက်လမ်းမဆုံးစေနဲ့ကိုုံကုံပြောရင်မြတ်စွာဘုရားပါဇက်မှတောင်းလမ်းမဆုံးနဲ့ကွာဘယ်သူပြောသူ့မင်္ဂလာပြောတယ်ကဲ
Bapa yang loru, pihak pihak orang, apa yang masih di sini? Kau timah tu, kau bayar timah tu, eh pihak ulam mienmu, pihak logo pihak apa mien? Logo iya pihak pihak lalu ni ada, ada lalu ni ada, kau pihak kamera mien? Pihak u sendu kau esok tu, kamera apa yang kau ni dah? Kau pihak asyik apa lah kamera mudi? Siapa? Tahu apa tu lah? Tahu lu, biasa apa? Yo teman batadi, tom teman batadi. Acheh boh kau di tiaw mati bener, ngau mati bule. Piah mami, tiaw mami mana? Piah u mami mu. Ado tiaw mien, piah mien orang lu. Piah u mien esok ini le, tiaw u mien begini. Turun aku a, kau jalu. Cina kela. Tahu apa tu lah? Ado dekai lula ye esiko tu, cinta pu tua jalan mah. No? Elok lula ini dua tuan, dua orang macam mana? Kena ajar, biar ajar mac. Kemudian le, tersenjir biar hodam. No, kena yujau najau, tersenjir biar hodam. Kena ajaran ada desa. No, perisa temu badiu. Ayo, di, tamatna nyama. Ho, tamatna nyam dua hod. Cina kela. Elok video mac uria boya benga hari ni wan ni benda surakan dari yau ang tua bu suraga. Di sini. Nyata perinyaan, mapai mana, tamatna mana ini itu, tamatna mana ini, ya taburannya, ya, ya taburannya, mami ayah ni bina nyamanya surah, mana itu, cina kela, eh jauh tiada nama pihne, tiada nama pihne surah, karena aja orang leh itu, cingi na ini mah nyanga pun pun lah rasidi, tuh apa lagi, eh aku uzin tu orang orang tu, no, tadi saya macam dia, no pihgere lola ini ada cium lah. Lula ye surah segala ni uzin senjami agan ini lula ye dia kemaru hobi, no? Horo nengah jauh lebih juga bi, nengah dah jauh lebih juga bi. Hari aje dua lebih mesu, mihai bobi, biasa. Elok aku dah tanya, tabohne siambil atau cia mesuro. Aku uzin lo dulu kau nuri pura pada uin, pura pada nengah dari, no? Elok pura pada nengah dari ini ne pura pada tayau lula mugo api uwa maya deh. Kemarau di lula topu kulo biolo, ya. Maya ye kemarau pura pada nengan jima, nengan dah biak kayu gue, maya deu. Siapa? Nengan dah ribu hujah deu, nengan biak ni. Lumiu le, biak pada le, biak ni deh deh. Lula to, poko biak macam ni nang deh. Siapa? Hello, aku seno. Di tanah mana di tiada awak, cuma lola ini dua, aku kukan aku tunggal, balu apa? Kukan aku tunggal. Elok di duka ni alu apa bermasuk ni? Tengok duka ye, yem ye ka kana we, no? Adika aku we, kuku rai mabiesong, ati dia mabiesong ni dua, tahu lu? Siang cila ni nengah ubi cila ni di nengah surau di nengah dari ye ati dia mabiesong ni dua, ingat le awal ni dia piu piu ini kerja, eh? Aku usulologi nari bapa ni korang selalu bapa wenji ni ada, mahu bapa ni lansi ma piu piu ini dah pinjam main ni lo, nyata perih nyam esih lo, hobi lah, lo lemah lo bulat lemah lo, malu malu dek, bokuri pinen ni lagi jalan, aku kemarau jodoh suruh, pura pada apa mui lah dah, mui kira pura pada, aku tu ngada jawi caw se jawi, dekai lula ye, ku cini lula ye aku mau bide. Lola dobo golo macam ni jangan itu, kira, hoba ka, uzin biogar le, ahari, no, saya me ah, caw ya me ah, ngah deh jawi gua, kuce ini lola dobo gompi deh usia siapa, ngah deh jawi gua, kuti, payah masih, dia masih, hoga lai, tu apa dah lah, kuai ati dia, kuai sumpia je macam ni ni, kuai tu payah mampu deh. Siapa yang mengaku lah? Di mana di rumah? Di dalam di, kemarin tu siapa yang lah? Siapa? Jauh siapa ini? Yang mana ini ni? Yang mana si kan ini biar ada? Kemarin tu change jauh ada, mahu nama beri nama si ni lelu biar lah. Okey lah. Eh, nanti di kan apa yang ia mahu apa bui lo? Jauh siapa kau? Cina ke lah? Alam tu mau bawa no? Kita biar di ni asal itu. Di dah. Dah, dah biasa zaman dulu. Eh, oh, Yuria keliru juga. Udah jauh time begitu ni, begini. Tapi kalau dulu, ada udah dulu macam ni. Eh, menteri lo ni lo. Nampak kau tu orang menteri ya lo ni lo.
อันนั้นเขาจะรอดาลีอาปิญญาลุนิลุสรอตัวเจงยิ่งไม่อุเซียนเจงยิ่งพีจะน่าจะไม่รู้เรื่องพงยูบาปิโลพงยูเบียวอินตรีทาวุริยาใส่ปิญญาไว้เบียวมาเองันยี่ลุตะเกลลันเซียนเสกดาเบลุเมนูกิเลตาตนามานาเดจิลวามูทาร์เรลุริยาอัติลุเจเนเนาะอายุอัติดีอายุอสานิวเขมรุอัติใจตา แต่เมื่อไรอะเตสันตะคุมาไม่ชิวุลุแต่แกอันนี้ตาละสิ่งกูไม่ตีหรอกเมนูอะเตียงสักลงดาวดีตะลงเนี่ยจานี่ยังเปลี่ยนละที่เดิมโยเรนานี่ยังเปลี่ยนละเอร่าประตูตัดดีเลยสกิเลสตัดดีลักษณะเนี่ยมีไม่ชิวลักษณะเนี่ยตีไม่ชิวกินอะไรละแต่แกลุล่ะยี่เส้นมาบาลเลลุไม่น้ำเลลุไม่ดิลุบโยราบากว่าลุไม่จีไรบาลุจานเนี่ยปกุริโอไม่จีไรบาลุพิมเลลุ เสียละกูเขมรู้จุดรู้เลยกูเตรียมไม่ยากดีกูในบ้านไม่ยากดีกูบาปีโลโรงรู้สิไม่เสียมรู้แต่แกตีแต่ที่รู้นี่เดล่ะวันนี้รู้นี่เดล่ะปีนี้รู้นี่เดล่ะที่ต้องเจอช่วงนี้ยังเก่งตรงตัวเองรู้เจเนปานัยยามาไปแต่แกลุล่ะต่อปุ๊กูพิจิญญาไหนเลยจีน่าเดล่ะยงเดล่ะเกิดอะไรที่ท้าวันนี้ใส่ปีนี้เนี่ยจี เป็นยังไงจีเป็นตุกุเป็นตุจีเด็กแก่จีอะมาเบ้มาไล่มาชานะไอ้ยี่มีดูข้าอาลุงอะเบ้มาชิดะขานามาเบ้ชิดะดีขานาเจ้าดูข้ายังนี่จ้ะเขาไปเนาะไอ้เราขานามาเย็นบาดิสะตีเรียนยังอะไม่กันดิสะเนี่ยอามานาตีเนี่ยดีขานาบอกมาตัวตาเจนตั้งมาเช่นคงยูเจนเมาหมาเจนนี่ลาอุ้มละตีรากะน้าวขานามาลารากะเทศบาลเนี่ยจะไงเอ้ยแกเทศบาลดีใจเรียนเนี่ยใกล้มาดาลี ตอนที่ยาวดึงกันลูกเกินไหนมาพิจารณาไม่มาเลี้ยวมาบอกสาธุตรีมาเชื่อตัวสวยลงละวันนี้ยาเล็กกันท้าบีดอดีบอกว่าที่ข้านามาส่งยาเกินที่ตอนนั้นจุลลธรรมยาวนั่งยืดด้วยมาไม่มาเลี้ยวมาบอกสาธุตรีมาเชื่อตัวสวยลงละวันนี้ยาเล็กกันท้าบีดอโกบัญญังโกบัญปีนยาเรที่สาวบีดอเด็กเกินลุ่นละต่อปกุมยาพิจารณาสิลูกสนับอยู่ยันเนี่ยดีนี่ที่ยาวดีมีอันเนี่ยน่าจะเอาซู